Jakdang nikongtsütsü tajung salem ibai Akashvani Kohima. Tanü Ao osang azünger bendang tushi. Tongti osangtem yamai alitsü. Outer Manipur Parliamentary Constituency election nung tokteptsü asoshi shimtetba NPF candidate Kachui Timothy Zimik atema senior NDPP leader aser Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i nübu yimtsüogo. North East nungbo mezüngbuba bioplastic manufacturing unit ka Mokokchung District nung semnüktsüogo. Aser asen nungi district kar nung power shutdown tesangwa meyoktsü ta Power Department ajanga meredaktsüogo. Tang osang tapensa agütsür. Outer Manipur Parliamentary Constituency election nung tokteptsü asoshi shimtetba NPF candidate Kachui Timothy Zimik atema senior NDPP leader aser Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister TR Zeliang aser party leaders kar den sema yashi nübu yimba sentong Senapati District kübok Maram tesem nung ayongzüka agütsüogo. Iba rally nung Chief Minister Rio-i ashiba agi, Naga nungertem ajak longjemdaktsütsü nükjidong nung NPF telok ya Manipur nung tenteta lir. Anungji Naga nungertem melongjemra telemtetba tajung kati marutsü ta angateta, Naga nungertem ajak longjemtsüla ta pai tayongzükba agütsü. Deputy Chief Minister TR Zeliang ya terenlok aser yimjung ajanga telemtetba tajung ka bener arutsütsü atema NPF candidate Timothy Zimik ya shimtettsüla, takok dang ngura state nung timtem ajangshibatem pai reprangtettsü ta nüburtem ajak Zeliangi ayongzük. Kasa mapang nung NPF Legislature Party Leader Kuzholuzo Nienu ya jembia liasü. Iba election nung NPF telok nungi Kachui Timothy Zimik, Indian National Congress nungi Alfred Kangham East Outer aser independent candidate ana ta parnok pezü tokteptsü. Outer Manipur den sema state 13 nung aliba constituency 89 nung tanabubaren April 26 nü iba election ya agitsü. North East nungbo mezüngbuba Eco Bioplastic Manufacturing Unit ka Mokokchung District kübok Changtongya yimsen yimdak yashi mesemtettsüogo. Iba unit ya North East Centre for Technological Application and Research, NECTAR TRE agia amenoktsüogo. Iba sentong nung NECTAR Director General Dr. Arun Kumar Sharma-i ashiba agi, India nung technology tapu balala ajak ya metongjemi aliba North East tesem ajak dangi yoktsü aser renlokdaktsütsü nükjidong nung iba sentong ya inyaktsüogo ta pai lemsatep. Iba scheme ajanga terenlok maparen aika nung teyari agütsür, anungji North East nung alir lanurtem ajaki pei tesem nung anguba raw materials, süngdong lidong mesüra nüngdakba osettem kechisa angur, itemdakji ajemdaker technology teyari amshia, teyari balala NECTAR scheme nungi agitsü paisa tayongzükba agütsü. Iba NECTAR scheme kübok North East nung scheme aika tenzüka lir, itemji sumomo tetong nungi agizükba banana fiber extraction, kozü tetong nungi agizüka aoso yangluba areca nut blade making, pineapple canning and tea aser ano yamala mesükba maparen aika iba scheme ajanga yaria inyaker. Kodang yamala mesükba maparen ajanga tajangzük ngua mapa inyaker aika toktir, idangji lokti renloktsü iba den liba liru jenjang ajak melenshia aintsü ta paisa tayongzükba agütsü. Kohima Transmission Division kübok asüng nungi May ita 22 tashi maintenance program 33 kV, 66 kV aser 132 kV transmission line nung mapa inyaktsü. Iba mapang nung maparen tip temang inyaka aotettsü atema, anepdang 8 ako nungi nikongtsütsü 3 ako tashi light shibanga ayutsü ta Office of the Executive Engineer, Transmission Division, Kohima ajanga metetjema litsü ajak dang sangdongogo. Iba maparen asüng nungi tenzüka inyakdang Southern Angami, Northern Angami, Züpza aser Kohima kübok Lalmati tesemtem, iba den Phek aser Kiphire District den sema kongshitsü ta shiogo. Ano Mokokchung District nunga April ita 25 nü nungi May ita 31 nü tashi 132 kV aser 66 kV transmission line nung vegetation clearance maparen inyaktsü. Iba mapang nung anepdang 8 ako nungi nikongtsütsü 4 ako tashi Mokokchung, Longleng, Mon aser Zunheboto District tem nung light tesangwa shibanga atatsü ta Executive Engineer, Transmission Division, Mokokchung, Hekaito Asumi ajanga metetdaktsüogo. Item maparen inyakba mapang nung nüburtem ajaki aremzüka atatsü Power Department ajanga mepishia sangdongogo. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü aosang agütsür. Iba kasa osang ya News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga tanaben angatettsü. Drugs shibülena ayoker Muhammad Ahsan Uddin shiba Dimapur nung medical shop ka lapoka liasü, pa Arunachal Pradesh nung Arunachal aser West Bengal Police teyari agia pua aru koda Nagaland Police-i tongti osang ka nung metetdaktsü. Drugs ayukertemi kibong aika raksaja lanurtem mashileni anir, anungji lokti aser kibongtem kümzüka ayutsü meji, drugs ayuker kar dang aputetra police nem yakta osang agütsütsüla ta police-i shiogo. State Police-i drugs shibülena yokba nokdangtsü nükjidong nung state of the art 4K spectral camera, State Forensic Science Laboratory aser State Police Department-i bener arua lir. Iba ya ajanga drugs meima yokba nung tongti shilem agia nokdangtsü, ano iba den maneni police-i gari, hotels, restaurant aser tanga tesemtem mapang aben meita alitsü ta metetdaktsü. Election Commission of India, ECI ajanga Inner Manipur Parliamentary Constituency kübok polling station 11 nung rarabangsen aser proxy voting aika atalokba ajanga asüng anepdang 7 ako nungi nikongtsütsü 5 ako tashi tanaben repoll asütsü ozüng agütsüogo. Item polling station tem ya Imphal East District nung tenet aser Imphal West District nung pezü ta alitsü. Osang tema tongti osangtem khanepshir. Outer Manipur Parliamentary Constituency election nung tokteptsü asoshi shimtetba NPF candidate Kajui Timothy Zimik atema senior NDPP leader aser Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i nübu yimtsüogo. North East nungbo mezüngbuba bioplastic manufacturing unit ka Mokokchung District nung semdaktsüogo. Aser asüng nungi district kar nung power shutdown tesangwa meyoktsü ta Power Department ajanga metetdaktsüogo. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki telok balala nungi tenüngsang ken atemba angati.